Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Afa hukmal jahiliyyati yabghun? Adakah hukum-hukum jahiliyah yang kalian ikuti? Ayat ini memberikan pengertian kepada kita. Allah Subhanahu wa taala menegur bahwa ternyata ada ramai orang yang dalam kehidupan kita lebih menjalankan kehidupan hukum-hukum penjajah dibandingkan hukum Allah SWT. Padahal contoh negara kita, negara yang ramai orang Islam. Perlembagaan kita bertulis kembali kepada Quran dan Sunnah, tetapi perundang-undangan lagi banyak dipengaruhi bukan oleh nilai-nilai syariat Allah SWT, tetapi dipengaruhi oleh hukum-hukum undang-undang yang bersumber daripada undang-undang orang putih. Yang mereka sebenarnya adalah para penjajah. Contoh konkret lagi, tuan-tuan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah SWT. Kalau kita tengok, masyarakat kita ni ramai masyarakat Islam. Tetapi bank syariah, betul-betul syariah, betul-betul yang diasaskan dengan sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW, terbebaskan daripada riba, justru menjadi the second bank, the second system. Sedangkan yang berlaku hari-hari justru adalah bank-bank konvensional yang ribawi. Ini memberi gambaran kepada kita tentang bahwasanya umat kita tak melaksanakan apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ilah. Itulah dua perkara sehingga Imam Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali menyatakan bahwa sebenarnya hari ini kita berada dalam keadaan sebagai umat yang jahiliyah. Ramai di antara umat Islam kita ini masih belum memahami siapa itu sebenarnya ilah kita, Tuhan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, bagaimana cara mentaati Allah, bagaimana cara mengimplementasikan kehidupan sesuai dengan ajaran Allah sebagai ilah. Tonton puan-puan sekalian yang dirahmati Allah. Menurut beliau, ada 4 ciri umat jahiliyah itu. Yang pertamanya adalah, yaitu mereka al-jahlu. Jahl. Artinya apa? Tadi sebagai satu realiti. Umat Islam ini, mohon maaf, masih kurang mereka-mereka yang memberikan tumpuan untuk membaca. Membaca Al-Quran Al-Karim. Membaca kitab-kitab yang menjadi kepada kita contoh kitab hadis. Di mana hadis-hadis yang tahara, hadis-hadis yang sahihah dan sebagainya, semestinya menjadi juga bacaan-bacaan kita. Menjadi juga hafazan-hafazan kita. Bukan hanya ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala saja yang dihafaz, tapi juga hadis-hadis. Begitu juga dengan ilmu-ilmu yang lain yang disumberkan kepada 2 sumber tadi. Sumber daripada Al-Quran dan Sunnah tadi itu. Tuan-tuan, kalau kita tengok di dalam kehidupan masyarakat kita, mungkin lagi teruk lagi kita boleh nampak. Tak mungkin tak sampai 10%. Mungkin pula tak sampai kepada 5% masyarakat umat Islam kita yang duduk kat kampung-kampung yang mereka membaca benda-benda itu. Membaca kitab-kitab tentang ilmu dan sebagainya yang merupakan warisan khazanah intellectuality daripada umat Islam. Para ulama-ulama yang selama ini berusaha untuk mengumpul ilmu-ilmu, mengambil mutiara-mutiara daripada Al-Quranul Karim maupun juga hadis-hadis Rasul SAW maupun juga sirah nabawiyah yang lurus, yang sahih, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, tuan-tuan sekalian, sahabat-sahabat, ikhwah-akhwat, bapak ibu, saudara-saudari, kita nampak persoalan al-jahl. Sehingga kalau kita tengok
mohon maaf kalau kita tengok. Pergi ke masjid. Kemudian ketika kita pergi ke masjid, kita coba soal siasat kepada jemaah-jemaah masjid tu. Adakah ketika dia takbir, ketika kemudian dia bersolat tu Allahu Akbar, kenapa takbirnya macam ni? Kenapa takbirnya tak menghadap macam ni? Kemudian kita minta, boleh tak kalau tuan, puan berikan dalilnya? Kenapa tuan angkat tangan macam ni? Kenapa ketika mengangkat menghadap kepada kiblat? Adakah dalilnya? Daripada hadis Rasul sallam, kemudian juga dalil daripada para sahabat, bagaimana sahabat mencoba untuk melaksanakan apa-apa dalam peristiwa perjalanan kehidupan, terutamanya ibadah salat yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW dan kemudian diwariskan kepada kita. Saya rasa ramai yang tak boleh jawab. Itulah al-jahl sebenarnya. So, oleh karena itu, ada seorang ulama yang saya terpegun ketika membaca kitab yang ditulis oleh beliau. Beliau mengatakan ramai daripada umat Islam ini ketika mereka melaksanakan solat, sebab mereka bergerak dengan cara-cara yang semacam mechanical. Macam robot. Begitu tengok ada orang lain solat, oh masa dia menghadap kiblat, kaki macam ni, kemudian takbir Allahu Akbar. Bahkan dalam beberapa peristiwa, pengalaman saya lah, ini yang dhaif ini, pengalaman saya yang fakir ini, nampak, bahkan ada yang ketika bertakbir, begitu nak bersedekah, Allahu Akbar, kemudian pusing-pusingkan aja nih. Yang dulu tak pernah lagi dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW. Bahkan ada yang takbirnya, Allahu Akbar. Menghadap ke belakang, Allahu Akbar. Dan seterusnya. Yang sebenarnya tidak ada tuntunan daripada baginda Rasulullah SAW. Inilah gambaran. Jahil dalam hukum dan undang-undang. Jahil di dalam bagaimana mengimplementasikan zakat sebagai kekuatan ekonomi umat. Jahil di dalam kemudian bagaimana bahwa persatuan dan kesatuan itu merupakan satu perkara yang sangat penting di dalam Islam. Sehingga sampai kepada baginda Rasulullah SAW dalam riwayat tentang perkara solat. Baginda belum akan menghadap kepada kiblat sebelum memastikan bahwa jamaah dengan soft-softnya itu adalah lurus. Jamaah dengan soft-softnya itu adalah juga rapat. Sehingga sampai kepada peringkat mengingatkan, baginda mengingatkan kepada kita semua. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la ara syaitan yadkhulu min khilalis saf ka'annaha al-hadhaf. Demi yang jiwa Muhammad ada di dalam genggamannya, itu genggaman Allah Subhanahu wa taala, aku melihat syaitan menyelinap di antara saf-saf seperti mana seekor anak kambing yang kecil. Maknanya saf yang sempit pun kalau dia terpisah, dia akan masuk celah untuk anak syaitan masuk kat situ. Sehingga seolah-olah dia memisahkan antara satu saf dengan saf yang lain. Jadi menjadi terputus safnya itu. Hari ini kalau kita pergi ke masjid sebagai imam, kita nampak tok imam dah coba dah. Sawu sufufakum. Mohon luruskan dan rapatkan saf. Tetapi berapa ramai yang terus bergerak merapatkannya. Kadang ada yang rasa segan, kadang ada yang rasa ini orang biasa, saya ni orang hebat, saya ni profesor, saya ni datuk, saya ni orang yang memiliki jawatan tinggi, saya ni ustaz, antum ni orang biasa. So dengan demikian susah untuk dirapatkan. Sebab apa? Sebab jahil. Perilakunya memberikan gambaran kejahilan. Mungkin kita ni memanglah orang yang pandai menterjemah Quran dan sebagainya, tapi kadang sikap-sikap kita macam sikap-sikap orang yang tak reti kepada apa yang tadi kita punya miliki ilmunya itu. Inilah yang disebut dengan al-jahlu tadi. Belum lagi kalau kita tengok, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tentang nak membina tamadun. Islam ini membina tamadun. Tapi hari ini orang cakap dan membina tamadun itu kena daripada ekonomi. Sebab umat Islam ni ramai yang kemudian miskin. Tak mungkin kalau tak punya duit tak akan bangkit. Tapi tuan-tuan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah, kalau kita merujuk kepada sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, masa awal-awal baginda berdakwah, baginda ditawarkan harta yang melimpah.
Baginda juga ditawarkan kekuasaan. Baginda juga ditawarkan aspek-aspek yang bersifat duniawi. Tetapi semua itu ditolak oleh baginda dengan tegasnya. La wad'a syamsa fi yamini wal qamara fi yasari. Kalau saja mampu untuk meletakkan matahari di tangan kananku dan kemudian bulan di tangan kiriku untuk meninggalkan urusan dakwah ini, ma taraktuhu. Aku tidak akan mungkin meninggalkannya. Padahal mereka menawarkan benda itu, tapi Rasul SAW dengan sangat tegas menolaknya. Sebab apa? Sebab membina tamadun bukan disebabkan oleh aspek-aspek duniawi. Kekuatannya ada pada iman, kekuatannya ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kekuatannya ada kehendak takdir-takdir Allah yang menyertainya. Inilah yang penting. Oleh karena itu iman itu keyakinan yang ada di dalam hati. Itulah kenapa dengan ilah tadi itu bukan setakat hanya dengan Allah sebagai Rabb. Sebab urusannya adalah kejiwaan, urusannya adalah hati. Inilah persoalan. Di mana ramai umat Islam kita berada dalam keadaan jahil. Sehingga kan macam tadi, ketika sholat seperti mana orang-orang yang melaksanakan ibadah, macam orang yang hanya sekedar bersifat mechanical sahaja. Tengok kepada orang lain, padahal belum tentu orang lain itu dia mempunyai pengetahuan tentang dalilnya. Teman-teman sekalian, mengutip satu ucapan dalam athar yang disampaikan oleh Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Beliau sampai mengungkapkan, qasama adh-dhahri rajulani, alimun mutahattikun wa jahilun mutanassikun. Fal jahilu yaghurru an-nas bitanassukihi wal alimu yaghurruhum bitahattukihi. Atau kama qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Yang artinya, punggungku patah, rasa beban yang begitu berat disebabkan oleh dua golongan manusia. Yang pertama orang alim yang pandai bermaksiat. Yang kedua adalah orang jahil yang rajin beribadah. Orang yang jahil, mereka menipu manusia dengan kerajinannya dalam ibadah. Sehingga manusia tengok, oh dia itu orang betul, dia orang soleh, sebab masa solat dia rajin, wirid zikir pun oke. Padahal tak mengerti tentang dalil-dalilnya, tak mengerti tentang hujahnya. Sehingga kadang menganggap dalil yang datang daripada dirinya lebih baik dibandingkan dalil yang datang daripada Allah SWT di dalam Al-Quran Karim maupun yang datang daripada Rasulullah SAW di dalam sunnah. Makanya dalam kehidupan dia banyak mengutip pandangan-pandangan dirinya, pandangan manusianya. Bukan mengutip apa yang datang daripada Allah SWT dalam Al-Quran sebagai asas. Begitu juga pandangan Rasulullah SAW sebagai apa yang telah diberikan, karena Rasulullah SAW adalah yang paling tahu dan Rasulullah yang menjadi utusan. Makhluk manusia yang terbaik. Dan kepemimpinan kita, Nabi dan Rasul yang diutuskan oleh Allah SWT. Khas untuk akhir zaman yang berbeza. Dari segi kapasitinya, berbeza dari segi nilainya, berbeza dari segi panduan-panduan kitabnya dan sebagainya. Berbanding dengan umat-umat dan nabi-nabi yang terdahulu, Rasul-Rasul yang terdahulu. Jadi teman-teman sekalian, ini adalah aspek yang pertama. Adalah al-jahl. Yaitu sifat di mana dia bukan asas kepada kebaikan, bukan asas kepada apa yang telah dituntun oleh baginda Rasulullah SAW.